Okay, מ'האלט דא ל' בית עמוד בית, בעצם א שטיקל אינמיטן א נושא, אבער מ'האט נעכטן געזען א מחלוקת רבה און רבי יוסף. מחלוקת רבה און רבי יוסף איז געווען וואס טוט מען ווען איינער האט א מיגו אבער די מיגו קומט support ן א טענה וואס ער אליין האט גע'פסק'נט. יא דאס איז געווען די ערשטע דאנס. איז שכוח. איז די האבן געזען דאס איז געווען די דין תורה נעכטן אז איינער קומט אין בית דין און פרעגט אים וואס זוכסטו אין מיין פעלד איך האב עס געקויפט פון דיך איך האב א שטר זאגט ער ס'איז א געפעלטשטע שטר איז ער מודה אז ס'איז א געפעלטשטע שטר און מיט דעם בעצם איז שוצים זיך אויף די פארט אבער למעשה האט ער מיגו ווייל ער וואלט געקענט זאגן אז די שטר איז א גוטע שטר און דעמאלטס וואלט ער געקענט גיין מיט דעם. איז רבה האט געוואלט זאגן מאלי דשקר, געוואלדיג איז דאך מורא'דיג, האט אים רבי יוסף צוריק געזאגט אז אין אזא case וועט מען נישט זאגן מאלי דשקר, ווייל ווייל די argument די שטר אליין ביסט דאך מודה אז ס'איז אז א חתמא בעלמא, איז אויב אזוי די מיגו קענסט נישט דא מוציא זיין איז based אויף א מיגו alone. א ענדליכע case וואס האט נישט מיט אזוי ווייט מיט חזקה, לאמיר זען. רבא בר שרשם נפקא ליה קלא דקאכיל ארעא דיתמי. So רבא בר שרשם, א חשוב'ע איד, איז ער איז ארויס א קול אז ער וואוינט אין די יתומים'ס קרקע, בשופי, כאילו יעדער ווייסט דער טאטע איז געשטארבן, so ער וואוינט שוין דארט אפאר יאר. So לאמיר זאגן ער וואוינט שוין שני חזקה בחייו פון די טאטע, לאמיר עס אוועק שטעלן אויף אזא אופן. So ער וואוינט, וואס איז די arrangement? So ווי ס'גייט זיך develop ן דא אין די גמרא, די arrangement איז געווען אזוי, אונז האבן געלערנט אין איזי נשך איז דא אזא זאך וואס הייסט א משכנתא בנכייסא. דאס מיינט אז איך בארג פון דיך 100,000 דאלער, דו האסט א property וואס לאמיר זאגן rent דערפון איז rent דערפון איז 5000 דאלער, עס קען מאכן פירות נאך בערך 5000 דאלער, עס קען מאכן מער עס קען מאכן ווייניגער, so אונזער הסכם איז אז דו גייסט זיין דא צען יאר, יעדע יאר קומט אראפ 10,000 דאלער פון די הלוואה, אין צען יאר ארום באקום איך צוריק. וואס איז דאס? דו ביסט דא ביי מאשקע און קרעטשמע דא? איז די איז ווי האלטן אונז דא? 10,000 דאלער א יאר קומט אראפ יעדע יאר 10,000 דאלער איז נאך צען יאר איז אויס איז אויס דאס פיין דאס דאס איז די arrangement so יעצט ער האט געוואוינט דא לאמיר זאגן צען יאר לאמיר זאגן זיבן יאר ער האט געוואוינט דא זיבן יאר בחייו פון די טאטע יעצט פארוואס קען ער נישט טענה'ן און די טאטע האט נישט מוחה געווען פארשטייט זיך פארוואס די טאטע האט נישט מוחה געווען ווייל יעדער האט געוויסט אז מ'רעדט דא פון א פון א משכנתא, די טאטע האט געוויסט ממילא דארף ער נישט מוחה זיין, עס איז געווען א שטר דא און די שטר איז געשטאנען אז די arrangement איז אז ס'איז א משכנתא. Beautiful. יעצט איז די טאטע געשטארבן און ער וואוינט ווייטער, און ער וואוינט דא דריי יאר, נאך פינף יאר, ער וואוינט דא למעשה נאך אזא זיבן אכט יאר נאכדעם, way over זיין original arrangement. איז קומט אים אין די תורה איז רבא שש מנפק עלי כולא דקא אכיל ארעא דיתמי ס'איז געווען א קול אז ער זיצט אין יתומים'ס קרקע איז אמר ליה אביי אביי קען אים איז זאגט ער איינמאל איז זאג מיר מיין friend גופא דעבדי היכי הוה איך פארשטיי דו טוסט נישט ביסט נישט קיין גנב איז זאג מיר זיי מיר מסביר די מעשה וואס גייט דא פאר אמר ליה איך וועל מסביר זיין ארעא במשכנתא הוה נקיטנא מאבוהון דיתמי איך בין דא ווייל איך האב א משכנתא פון די טאטע והוה לי זוזי אחרינא גבאי ואכלתיה שני משכנתא פשט איז אזוי, איך האב געבארגט פון אים נישט 10,000 דאלער, איך האב געבארגט פון אים 20,000 דאלער. יעצט, די אנדערע 10,000 דאלער האב איך נישט קיין proof. און ממילא האב איך געזאגט אזוי, אויב איך וועל יעצט וועלן פאדערן די אנדערע 10,000 דאלער, גיי איך דארפן גיין אין דין תורה, און גיין אין דין תורה מיט יתומים איז א mess, ווייל סיי מען דארף שווערן, אין גובין מנכסי יתומים אלא בשבועה, און אויך אז ווארט ביז זיי ווערן גדולים. So איך זוך, איך זוך נישט די גאנצע פראבלעם. So איך האב געמאכט אזא חשבון, זיי האבן נישט proof, איך האב, איך האב, איך האב, איך האב באהאלטן מיין שטר וואס זאגט אז ס'איז א משכנתא, so איך האב עס באהאלטן, און זייט קיינער האט נישט קיין proof. איך קען יעצט טענה'ן א מיגו אז ס'איז מיין פעלד, איך האב עס געקויפט פון די טאטע ווייל זעסט איך וואוין שוין דא, איך האב מחזיק געווען בחיי אביהם, און זיי האבן נישט קיין proof אז איך האב עס נישט געקויפט, און ממילא איך האב עדי חזקה, און די טאטע האט קיינמאל נישט מוחה געווען, און די שטר אז ס'איז א משכנתא האב איך באהאלטן, ממילא איז קום איך יעצט, איך וואוין דא פאר די אנדערע הלוואה, don't worry, נאך דריי יאר ענדיג איך די אנדערע 10,000 דאלער געב איך צוריק. דאס פארציילט ער פאר אביי. יא, דאס איז די מעשה. אמינא, איך האב געזאגט אזוי, אי מהדרין ליה ארעא דיתמי, אויב איך וואלט ווען צוריק געבן די קרקע נאך צען יאר, ואמינא דאית לי זוזי אחרינא גבאי דאבוך און איך האב און דיין טאטע האט מיך שולדיג אנדערע 10,000 דאלער, וואס זאל אמרי רבנן, וואס גייט בית דין פסק'ענען, רבנן ברם מסוים לא יפרעו משבי, איך זוך נישט צו שווערן. שכוח. איך זוך עפעס צו שווערן, דאס איך איך דארף, איך זוך נישט צו שווערן. אפילו ס'איז אמת צו שווערן, אבער איך זוך נישט קיין שבועות. וואס האב איך געטון? אלא אך בשאלה שטר משכנתא, ואוכל לשיעור זוזי. איי, וואס איז מיין חשבון? פארוואס זאלסטו מיך גלייבן? דמיגו דבעינא דמיגו דבעינא אמינא לקיחה בידי מהימנא כי אמינא דאית גבייכו מהימנא איז וואס וואס גייט דא פאר? האט ער געזאגט פאר אביי איך זוך נישט קיין נייע דין תורה יעצט ווייל א נייע דין תורה מיינט איך דארף שווערן און איך וויל נישט קיין נייע דין תורה. ממילא וואס האב איך געטון? האב איך באהאלטן די שטר משכנתא, און איך האב א מיגו ווייל איך וואלט געקענט זאגן לקיחה בידי ווייל די טאטע האט נישט מוחה געווען און קיינער האט נישט קיין proof אז דאס איז נישט קיין משכנתא, און ממילא האב איך דאך ממש א געוואלדיגע מיגו, איז אויב אזוי וואוין איך דא וועגן דעם. בעצם זייער א ענליכע שאלה צו פריער, ווייל ער איז מודה דא אז ער האט נישט קיין רעכט דא צו וואוינען, ער איז מודה אז די משכנתא אז ער איז מודה אזוי, א אז ס'איז נישט לקיחה בידו, ער איז נאר דא געווען מיט תורת משכנתא, ב ער איז מודה אז ער האט נישט קיין רעכט יעצט דא צו וואוינען. זאגט אים אביי, אבער אבער וואס? אבער ער האט א מיגו. so ער האט געטראכט פאר זיך, איך בין נישט קיין גנב, וואס איך טו דא איז ריכטיג, און ער איז טאקע גערעכט, נאכאמאל, בעצם איז ער נישט קיין גנב, ער האט, די טאטע איז אים שולדיג הונדערט טויזנט דאלער, און ממילא, meaning whatever, whatever אונז האבן פארציילט, די טאטע איז אים שולדיג נאך א loan, די loan technically גייט ער נישט קענען גובה זיין פאר נאך אסאך יארן נאר מיט א שבועה, האט ער געהאט א פאטענט ווי אזוי ער גייט דא קיינער דאס. אמר ליה אביי, דו האסט א גרויסע פראבלעם מיט דיין גאנצע מעשה, ווייל לקיחה בידי לא מצית אמרי דאיכא עליה קלא דארעא דיתמי, זעהסט דאך מענטשן שמועסן אז ס'באלאנגט פאר די יתומים, איז אויב אזוי וואס איז דיין גאנצע מיגו געבויט אויף? דיין גאנצע מיגו איז געבויט אויף דעם אז ווען איך קען ווען קען איך זאגן לקיחה בידי, ממילא גלייב מיך אז אז איך האב נאך א loan. יעצט ווען מ'זאגט האט א מיגו, ס'מיינט נישט האט א מיגו אין בית דין, ווייל די רגע מ'גייט אין בית דין איז דארף ער שווערן. so ער זאגט כאילו איך האב א מיגו וואס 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 legitimized, ער זאגט basically אז אין מיין אייגענע process, basically איך קען נישט זיין קיין גנב, איז פארוואס האב איך עס געטון? איך האב עס געטון ווייל איך האב איך האב געפילט אז איך קען עס אפילו prove ן. יעצט technically אין בית דין קען איך נישט prove ן ווייל זיי זענען יתומים און איך וועל אריינגיין אין אנדערע problems, אבער בעצם ווען זיי זענען נישט געווען יתומים קען איך עס דא prove ן. basically ער איז נישט געגאנגען אין דין תורה, דאס דארף מען דא אוועקשטעלן. ער פארענטפערט ער פארענטפערט דא פארוואס ער איז לכתחילה דא געוואוינט. די שאלה איז צו דאס גייט אים העלפן יעצט. איז איז טענה'ט ער אז כ'האב דאך א מיגו, זאגט אבער האסט קיין מיגו. פארוואס האסט קיין מיגו? ווייל יעדער איינער ווייסט אז יעדער איינער ווייסט, די גאנצע גאס ווייסט אז ס'איז נישט לקיחה בידי, זעסט דאך ס'איז דא א קול. אז אויב איז דא א קול, איז קענסט נישט זאגן לקיחה בידי, איז אויב אזוי גיי ארויס. און ווען ער זאגט יא לקיחה בידי? וואלט מען נישט געגלייבט. ווייל ס'איז דא א קול. די קול קען אוועקנעמען די חזקה. וואס די הוה אמינא איז ער קען נישט זאגן לקיחה בידי. ניין, ער האט געהאלטן, נאכאמאל, די קול איז, די קול איז יעצט, וואס איז געשען, לכאורה יעצט איז ארויס א גרויסע קול, איז ער האט געהאלטן אז ער גייט קענען מחזיק זיין, ווייל ער וואוינט שוין דא אפאר יאר און ער האלט אז האט א שטיקל חזקה, שטעלט זיך אויס אז ס'איז דא א קול און ער קען נישט. בקיצור, יעדער ווייסט אז דו ביסט דארט געווען מיט תורת משכנתא, אלא זיל אדרן נעלם, כ'גלייב נישט, סתם שטודירן אוודאי. בקיצור, דו האסט א אנדערע דין תורה אויף די אנדערע דאס, וועסט מוזן settle ן ווען זיי ווערן עלטער, קענסט יעצט גארנישט טון. פיין. דאס איז די ערשטע מעשה. קרביה דרב אידי בר אבין שכיב, די קרוב פון רב אידי בר אבין איז געשטארבן, ושביק דיקלא, און ער האט איבערגעלאזט א דעקל. רב אידי בר אבין אמר אנא קרבנא טפי, איך בין דער נענטסטער קרוב, וההוא גברא אמר אנא קרבנא טפי, און יענער האט געזאגט אז ער איז א נענטערע קרוב, און קיינער האט נישט קיין proof. איז אויב אזוי קיינער האט נישט קיין proof אוודאי לכו כל דאלים גבר, מען גייט זען מארגן מער באריכות די סוגיא פון כל דאלים גבר, ממש פון די גאר חשובע סוגיות אין חזקת הבתים, און אין שס און אין שני מחזן, געוויסע פלעצער ווי דאס קומט מורא'דיג מורא'דיג שטארק אריין, דאס איז די סוגיא וואס בעצם וואס טוט מען ווען ס'איז נישטא קיין proof? אין א case וואס קיינער האט נישט מער א ראיה ווי די צווייטע וואס דארף מען טון? איז דא איז דא א קאנצעפט פון כל דאלים גבר, let the better man win. און און סאו דא בעצם איז א stalemate, ווייל קיינער האט נישט קיין proof, יעדער טענה'ט אז עס איז זיינס. אבער שטעלט זיך אויס יענער געוואוינט אין דער פעלד, so יענער האט געוואוינט, דערווייל איז יענער דער אלעם, יענער וואוינט אין דער פעלד, איז לסוף אודו ליה דאיהו קרוב טפי, יענער האט מודה געווען אז רבי אידי בר אבין איז אן ענטערע קרוב, איז אוקימיה רב חסדא בידיה, רב חסדא איז געגעבן פאר רבי אידי בר אבין, אמר ליה, זאגט רבי אידי בר אבין, אזוי, איז ער מיינס, דו ביסט שוין דארט פינף יאר, און דאס האט דיך אריינגעברענגט כך וכך, דו ביסט מודה למפרע, קומט שטעלט זיך יעצט אויס אז קיינמאל נישט געווען דיינס, אויב אזוי געב מיך, אמר ליה ליהדי לי פירי דאכל מיומא עד השתא. רב חסדא האט זיך זייער אויפגערעגט, אמר, זה אדם, זה שאומרים לאדם גדול הוא, אדם גדול הוא, דו ביסט דער מענטש וואס מ'זאגט אז דו ביסט דער אדם גדול. וואס באדערט אים? אמאן קא סמיך מר, אויף וועם בויסטו יעצט אז ס'איז דיינס? איי, ווייל ער האט יעצט מודה געווען אז אבער למעשה הוא הוא קאמר דאנא מקרבנא טפי. So דאס איז א ביטערע שווערע argument. לאמיר פשוט ליינען צום סוף, אביי ורבא לא סבירא להו דרב חסדא און זיי זאגן עס כיון דהודה הודה. So אביי ורבא טאקע support ן רב אידי בר אבין'ס case. זיי טענה'ן אז סוף כל סוף דו ביסט יעצט א מודה, הודאת בעל דין כמאה עדים דמי, אויב דו ביסט יעצט מודה אז דו ביסט דא שלא כדין, איז למפרע פון די ערשטע אויג וואס דו ביסט דא אריינגעקומען האסטו געגעסן פירות שלא כדין, דארפסטו אלץ צוריקגעבן. וואס טענה'ט רב חסדא? רב חסדא טענה'ט אז בעצם ער טוט מיט דיך א חסד יעצט, ווייל ער וואוינט דא, כל דאלים גבר, ס'איז זיינס, און ער איז דיך נישט מחויב עס צו געבן. טוט מיט זיך אליינס אויך א חסד. וואס? טוט מיט זיך אליינס אויך א חסד. אז וואס? נישט קיין גאן, כמעט. אה, איז רב אידי איז רב חסדא קוקט נישט אן אזוי. רב חסדא קוקט עס אן אז יעצט basically איז ער מסכים דיך עס צו געבן. לאו די ווארט נישט אז ער קוקט נישט אזוי ווייט אן ווי א הודאה, יעצט א ריזיגע מוטשעריי אין אלע ראשונים און אלע אחרונים, אבער ער קוקט אזוי ווייט, עס איז נישט אזוי ווייט א הודאה ווי ער געבט עס דיך עס יעצט, קוק די לשון אין רשב"ם אונטן איז אהיי, הודאת פיו שמודה עכשיו שאתה קרוב יותר, ואי דאמר עד השתא אנא קריב ונטבע בכל פירות בדין כל דאלים גבר, וזה שמודה עכשיו, הרי כנותן לך זונה מדעתו, אף פי שלא זכית בו מן הדין, meaning היות ער קען אנהאלטן און זאגן אז איך בין אלעם, איך האב עס, איך וואוין דא, און ממילא איז עס מיינס, און מיט דעם וואס ער איז יעצט מודה, איך קוק עס נישט אזוי ווי הודאת בעל דין, איך קוק עס מער אן ווי ער טוט דיך א טובה, ער לאזט דיך דארט וואוינען, ממילא היות דו דיין גאנצע דיין גאנצע רעכט וואס דו האסט יעצט אין דער פעלד איז נישט אויף דיין טענה, ס'איז ווייל יענער האט עס דיך געגעבן, איז אז יענער האט עס דיך עס געגעבן, איז פון די מאמענט וואס ער האט דיך עס געגעבן האסטו עס, פריער האסטו עס נישט. Again, ס'איז אביסל שווער, ווייל אזוי ווייט ווי ס'איז הודאת בעל דין, איז אביי ורבא זיכער גערעכט. אויב ס'איז דא הודאת בעל דין, ווי קענסטו מאכן פון א פארקערטע case? וועגן דעם איז דא בעצם א גאנץ אנדערע גירסא אין די גאנצע גמרא. אונז ווייסן מיר נישט. Morality wise אונז ווייסן מיר גארנישט. אונז ווייסן מיר נישט וואס דא גייט, we're in the dark. יא, we're in the dark. ניין, we are in the dark, the fact. Okay, we're in the dark. די צוויי מענטשן, יעדער טענה'ט אנא קריבנא טפי. So וואס קענסטו טון? גארנישט. So די בית דין basically אין אזא case זאגט, I'm not mixing in. Let nature take its course. יא, ווייל בית דין קען גארנישט טון. בית דין גייט זיך נאר אריינמישן ווען זיי קענען עפעס ארויסקומען מיט א געוויסע result. Hopefully. אבער אבער ווען נישט, איז איז נישט דא פארוואס בית דין זאל בכלל עפעס טון. איז בית דין גייט אוועק. יעצט בית דין איז אוועקגעגאנגען, און איינער פון זיי וואוינט דארט. קומט דער אנדער, יעצט לימים איז ער מודה אז עכט ביסטו דער נענטערע קרוב. So דו, basically דו זאגסט ווי אביי ורבא זאגט. אויב דו ביסט מודה, און דו ביסט מודה למפרע, איז איז אויס, איז אויס, דארפסטו צוריקגעבן די פירות. רב חסדא קוקט נישט אן אזוי ווייט ווי הודאה. רב חסדא קוקט אן אז ער גיבט אוועק זיינע רעכטן. אויב ער גיבט אוועק זיינע רעכטן, איז פון די מינוט וואס ער גיבט אוועק זיינע רעכטן, again, ס'איז א שווערע זאך, ס'איז דא בעצם א גאנץ אנדערע גירסא. די אנדערע גירסא זאגט אזוי. די אנדערע גירסא זאגט אז רב אידי בר אבין האט געברענגט עדים. אז ער איז א קרוב, ער האט נישט געברענגט עדים איז א נענטערע קרוב, ער האט געברענגט עדים איז א קרוב, די אנדערע האט נישט קיין עדים איז א קרוב, אבער די אנדערע האט א מיגו, וואס איז א מיגו? די אנדערע האט א מיגו, ניין די אנדערע טענה'ט, די אנדערע טענה'ט אז. נאכאמאל, די רגע אז ער איז א קרוב, האט עדים און ער האט נישט קיין עדים גייט עס רבי אידי בר אבין. די שאלה איז נאר וועגן למפרע. ער טענה'ט אז איך האב עס נישט גע'גנב'עט, ממילא דארף איך נישט צאלן למפרע. ער איז טאקע נישט מכחיש, איך זאג נישט אז דו ביסט נישט קיין קרוב. איך זאג אז דו ביסט די ערשטע, אז דו ביסט א צווייטע cousin, איך בין ערשטע cousin. גערעכט, אבער די אבער סוף כל סוף ער האט נישט קיין proof, אבער ער האט נישט קיין proof אז ער איז א קרוב. איך בין א established קרוב, דו ביסט נישט קיין established קרוב, באקום איך עס. יא. גיימער ווייטער. זה משל אבותיו וזה משל אבותיו איז בעצם א ענדליכע, דאס די גמרא האט מען שוין געזען די גאנצע גמרא פריער, און ס'איז ווייטער א פלאץ ווי א מיגו גייט אונז נישט דא העלפן א מחלוקת אביי ורבא קעגן רב חסדא צו א מיגו דארף מען אדער נישט, זה משל אבותיו וזה משל אבותיו האי סהדא דאבותיו והאי סהדא דאך שני חזקה. יא דאס איז די case וואס מ'האט געהאט, מ'האט שוין discussed אפאר מאל, ביידע טענה'ן די זעלבע טענה של אבותיו, איינער ברענגט עדים טאקע של אבותיו, די אנדערע ברענגט עדי חזקה. איז אמר רב חסדא מלי לשקרי והא אמר לך בנך זמינתא ואכלת שני חזקה, איז ממילא בעצם זאל איך גלייבן דער אנדערע, ווייל אויב וויל ער ווען, אויב אויב וויל ער ווען טענה'ט ער ס'איז טאקע פון דיין טאטע נאר איך האב עס געקויפט פון אים און איך וואוין אין דעם חזקה, וואלט זיכער געגאנגען צו יענעם, איז אויב אזוי גלייב אים של אבותיו, און ס'גייט גיין צו אים, אביי ורבא לא סבירא להו דרב חסדא מלי לשקרי מקום עדים דאמרינן, דאס האבן מיר שוין געהאט, מ'האט שוין מאריך געווען אין דעם, נישט מאריך זיין נאכאמאל. ההוא דאמר ליה לחבריה מאי בעית בהאי ארעא, וואס זוכסטו מיין קרקע, אמר ליה מינך זמינתא ואכלתי שני חזקה. Okay, זייער פשוט. אזל אייתי סהדא דאחדי תרתי שני. איז די פראבלעם איז די עדים זענען געקומען און זאגן נישט דריי יאר, זאגן צוויי יאר. איז he just shot himself in the foot. פארוואס? ווייל די עדים זאגן צוויי יאר פשט נישט דריי יאר, איז אויב אזוי יאג ארויס פון די פעלד, אמר ר' נחמן, הדרי ארעא והדרי פירי, נישט נאר דו דארפסט צוריק געבן די קרקע, נאר צאל צוריק אלע פירות וואס דו האסט געגעסן די לעצטע צוויי יאר, אמר ר' זביד, אם טען ואמר, דאס איז אויב, okay, no problem, איך בין מסכים, דאס איז אויב ער זאגט אז איך בין דא ווייל איך האב עס געקויפט, וואס איז אויב איך גיי אריין אין די, מען גייט אריין אין די פעלד, וואס זוכסטו אין מיין פעלד? זאגט ער, וואס הייסט איך ארבעט דא? איך בין א שותף, איך בין א ארבעט שותף. איך בין א ארבעט שותף, איך בין נישט א שותף אין די פעלד. איך בין א ארבעט שותף, basically איך באקום דריי פערטל פון די crops, האלב פון די crops. אין אזא case גייט מען אים גלייבן. איז דארט, אמר רב נחמן הדרי ארעא והדרי פירי, אמר רב זביד, אם טען ואמר לפירות ירדתי, איך בין דא, ער האט נישט געטענה'ט לקיחה בידי, איך בין דא ווייל דאס איז מיין דזשאב און איך ארבעט דא, נאמן, פארוואס? לאו מי אמר רב אמר רב יהודה, האי מאן דנקיט מגלא וטובילא, ואמר אייזל איגדרא לדקתא דפלני דזבנא ניהלי, איינער וואס גייט מיט equipment מיט א טרעקטאר און גייט אריין אין יענעמס פעלד און ער זאגט איך גיי דא שניידן די פירות ווייל איך האב געקויפט די פירות פון יענעם אבער די הלכה מהימנא איז נאמן פארוואס לא חציף איניש דגזר דקלא דלאו דיליה א מענטש גייט נישט אפשניידן יענעמס בוים נישט דא אזא זאך א מענטש גייט נישט מיטן העלן טאג אריין אין יענעמס פעלד און שניידט אפ זיין בוים מען טוט עס נישט און ממילא ווען ער זאגט אז איך קום דאס טון איז ער נאמן ער דארף נישט קיין papers פאר דעם איז נאמן. הכא נמי לא חציף איניש לא מיכל פירי דלאו דיליה א מענטש איז נאמן צו זאגן ווען א מענטש איז אין יענעמס פעלד און מיט א טרעקטאר און ער טוט און ער מאכט פירות און אלעס איז א מענטש טוט עס נישט און איז נישט זיין פעלד און אויב זיין אויב זיין טענה איז איך האב געקויפט די פעלד איז נישט נאמן אבער אויב טענה'ט ער אז איך האב באקומען די פירות מצד דעם איז ער נאמן פרעגט מיר איך פארשטיי נישט פארוואס נישט אויב א מענטש גייט נישט אריין שניידן יענעמס פירות א מענטש גייט אויך נישט וואוינען אין יענעמס קרקע איז א שיעור קשיא איז די גמרא זייער א פשוטע תירוץ א קרקע גיי איך דיך פרעגן געב מיך דיינע papers. ווי דיין contract? ווי דיינע papers? האסט papers? האסט נישט papers? האסט papers? איז דעמאלטס טאקע דיינס, האסט נישט papers? נישט דא אזא זאך, קרקע, א מענטש גייט, א מענטש שרייבט א deed, א contract. פירות? נישט דא קיין contract, לאו דווקא דא א contract איז דא פירות, איך האב געמאכט א, איך גיי, איך געב דיך 10,000 דאלער, מ'האט געמאכט א, מ'האט געמאכט א געוויסע ארבעטס deal, איז לאו דווקא דא פירות, איז דא א contract אויף דעם, דאס זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, אי הכי ארעא נמי, זאגט די גמרא, ניין, ארעא אמרינן ליה אחוי שטרא. זאגט די גמרא, אי הכי פירי נמי שטרא, אי הכי פירי נמי, זאגט די גמרא, שטרא פירי דלאו דאינשי. מען מאכט נישט קיין שטר אויף פירות און ממילא איז איז דארף מען דארף מען נישט האבן קיין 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 שטר. תראה וואס אזא מין וואס איז דא contracts אויף יעדע זאך מיינסטו צו זאגן? Okay. נאכאמאל, איינער קען אריינקומען אין די בעק? איינער קען אריינקומען אין די בעק? קען גיין צו Home Depot ארויסליידיגן אן קיין paper. Okay. און דארפסט טראכטן נישט פון Home Depot, דארפסט טראכטן פון איינער וואס, okay, אין Home Depot האסטו זיין גערעכט. Any contractor, קומסט אריין אין א. גערעכט, אין Home Depot האסטו זיין גערעכט, די שאלה איז צו יעדע זאך איז אזוי. Okay. יא, אבער דו רעדסט פון א corporate contract אויך דא. יא. אויפפיקן any דו רעדסט פון קלענערע זאכן. קליינס ice cream, איינער בעקט אריין אן קיין paper צו ארויסנעמען. מען רעדט ביי דיר אין דיין פעלד, ברענגסט אראפ איינער זאל מאכן work מיט דיר אין פעלד, דו האסט נאר landscape. האסט דארט איינער וואס ארבעט ביי דיר? האסט מענטשן וואס ארבעטן ביי ענק וואס וואס קענען בעצם, ניין נישטא קיין ארבעט שותף וואס נארמאל ארבעט שותף היינט נעמט געלט ער נעמט נישט קיין פירות. אבער ס'דא א contract זיכער, א ארעס האט א contract. Right, יא, יא, אין הכי נמי. ניין, דעמאלטס יענע צייט מוז נישט זיין, פיין. איז דא, בעצם, אונז קען מען דא טון צוויי זאכן. מען קען אדער זיך אפשטעלן דא, אדער ענדיגן דף לד עמוד א'. פראבלעם איז קוקט לד עמוד ב', בלייבט אונז גארנישט פאר מארגן. מ'קען מאכן חזרה מארגן. מארגן מיט תוספות. איז פיין. איז, אונז גיימיר זיך דא אפשטעלן. פיין, אונז גיימיר זיך דא אפשטעלן.